Good morning, ma'am. Ma'am, ngasi Wakching gi trying thoini panba numit ne. Emoinu Ema gi erat thounijaba numit ne. Haugatle khoi ai thabang khang tawraga ayukta ngasi pung 9 makhai gi manungda lai gi pochai je katnaba ne haiyebako. Aduna ayukki thabang khang loimak loisallage na haugatle. Pot kana semi. Cheng do aina makhan ahum do haijiran dawgan. Joy lại joy tao re he ngang je masam jupun gya de lại joy sam xem kharam lại joy mai jani sam na mai jani khacha thau khara han thau ba lại joy không đi lọ Hey! Kopi yung gini nga, ibu mo. Candle yung gini. Like mo, joy to. Chaka ni nga. Sidi miyam Wakching gi trying thoini panba Emoinu chahonga hongbi numit nebako aduna mayam Emoinu numit ki yaiphabata pijari aduga mayam kaino ne panji gaina haibada ko ngasigi date 11 kaino Emoinu numit se ko thaina mamangai dei di numidang waram loin tawidana ko adu ngasigi je ngarang date 10 gi nungdang pung tara haibra daidagi ngasi ayuki pung 9 minute kunithoi bok train thoini pan bagi Emoinu numit ki numit se oi haibako aduna ayukto oina katpiyo na haibadagi ayukto oina katle handakti aduna ayukta oina Emoinu erat thouni tawba loire aduga kainoda dukanda muk lai khoramba lai numinina dukan gi duk thangmai than bagi muk chatoi gi loisalli to inge asidi Emoinu numit ina leisaga namizidi lai khoramba loire dukanda muk lai khoramba gi muk chatlani Wakching da muk chatlage lai duk thaba line da haida doine Ema Ema puja tawre ngasi Emoinu numit ki dukan da lae ngasi di daw jai pot cement yok sle pot su yore ba ngasi de yot mathak ta tong is de ma je Ema puja tawre Jari didi Shemla Haubira no hai no to tawo yin no tawo ba no to tawo yin gi Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday dito uya ba? No di to uya ba? No to ro inge. No
no, no, no. Na numidangi lainthau laimren keka jatra kari karagi katnaba pochai shemba hore. Duk thaba loraga chak keka thongba horani dum. Sisna aina horen khairdi inga kanda mahi kungjalai ko duda last khara haijanamne kha hauba sangomneba sida elaichi thahodreba ko elaichi je sugaire sije khara hapaga sauhon thoni dudu condensed milk se sije khara ma haijalani sum haunaba manam nungsinaba sangom yamigai hawidana ko khairdi khair sida lere ko ghee ni ko mathakta hairi jaina ghee na so tawbani do elaichi sangom do sida lere yam kanna thrak thrak lawdo oide duna mayam haijalabung de ko simo hapake thongbana sida leire futna sida leire